Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wa a'zim bidzalika fakhra. ثم عرج به إلى السماوات السبع حتى إلى سدرة المنتهى ورأى من آيات ربه الكبرى والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صاحب المعراج وصاحب البراق والإسراء وعلى آله وأصحابه وتابعيهم ومحبيهم إلى يوم الجزاء. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي bijahi wa bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yusturukum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nubah wa ya ahlan nur. Kunu lana ala ma kana minna fil hissi wal ma'na. Nawaina at-ta'lim wa ta'allum wal naf'a wal intifa' wal mudzakarah wal tadhkir wal ifadah wal istifadah wal hassa ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wad dalalah ala al-huda. Ibtigha wajhillah mardati wa qurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Wa'inna bis-salah was-siyam wal-qiyam wa tilawatil Qur'an. Amma ba'd. Yang ulun muliakan dan yang ulun cintai para habaib, para syaraib dimanapun mereka berada. Karena mereka para habaib, para syaraib adalah anak cucu keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana di dalam tubuh mereka telah menetes, mengalir darah suci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana insyaallah kita semua orang Banjar, orang Kalimantan khususnya, orang Martapura dan sekitarnya meyakini bahwa para habaib, para syaraib Bani Alawi adalah keturunan Ahlul Bait atau anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kita mengikuti apa yang telah disampaikan, yang dipetuahkan oleh guru mulia kita, Abah Guru Sekumpul. Beliau mengatakan Bani Alawi, dzurriyyah Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan beliau mengatakan bahwa Alawi, datu daripada keturunan Bani Alawi, Alawi bin Ubaidillah bin Ahmad al-Muhajir bin Isa ar-Rumi, beliau adalah anak keturunan Nabi Muhammad. Mudah-mudahan kadata umpat-umpat nang lagi wahini pina dibahas rame. Ada sekelompok orang di luar sana, di luar Kalimantan, nang meragukan, bahkan kada percaya, bahkan wani-wani menyambati bahwa para habaib keturunan Bani Alawi adalah bukan keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kita orang Banjar umpat lawan bubuhannya bungul benar kadu sama holi Abah Guru. Mbah mahaul rami benar, tapi apa nang disampaikan sidin, ilmu nang sidin ajarkan lawan kita, petuah-petuah yang sidin tinggalkan kepada kita, kada kita umpati gesan apa bahaul umpat lawan buan orang nang di seberang sana, nang kada ada kancur jeri yang ngaunya lon sorong. Bahkan ada nang pina viral nang sebelum haul tadi ada kelak, aduh saya disambat jan tahu pian.
Saya kalau masih ada para habaib Bani Alawi hadir di haul Abah Guru sekumpul, saya tidak bakalan hadir. Emang lo siapa? Hadir ke nyawa kadakah tetap kami baul. Nah anehnya ada kita orang Banjar nang masih umpat-umpat nang kakak itu bungul kadan itu. Bepadah aku murid Abah Guru, aku pecinta Abah Guru. Tapi kada mau umpati apa nang sidin ajarakan. Sidin percaya bahwa habaib Bani Alawi keturunan Nabi sorong kada percaya. Kena dikumpulakan non bubuhan itu kena. Kada dikumpulakan lon Abah Guru kenanya. Biar mahaul menyembelih sapi tatape. Tapi kenapa kada umpat lawan apa nang ujar sidin? Kada umpat apa nang sudah dipetuahkan oleh sidin. Sengaja ulun sampaikan ini sebelum dimulai ceramah ini supaya kita khususnya nih nang hadir di sini tahu, jangan tak umpat-umpat. Melihat di TikTok, melihat di snack video, melihat di Facebook, melihat di YouTube, mau kepala. Mun melihat nih itu lewat postingan orang-orang nang kada percaya nih to bubuhan apa nih to. Jangan umpat mengklik, jangan umpat berkomentar. Lewat aja diitihi kan, jangan dibuka, jangan. Nyamun berkomentar kita inya semakin banyak nang mengomentari, semakin banyak nang melik, inya dapat duit. Sorong napa habar? Paket makam habis. Orang umpat mengomen itu harusnya dikomen. Tetap aja aku kada percaya lawan buhanmu. Tetap aku umpat dengan petua apa yang diajarkan oleh guru-guru kami. Nah itu yang harus kita benahi, yang harus kita tanamkan, kita bentengi keluarga kita daripada fitnah akhir zaman. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, para tokoh agama, para asatid, yang mana mereka para ulama kita, tuan guru kita adalah pewaris ilmu Nabi Muhammad, penyambung dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang dikatakan oleh salah seorang ulama, laulal ulama lakana nas mithlal bahaim. Jikalau tidak ada para ulama, jikalau tidak ada para tuan guru yang mengajarkan ilmu agama di tengah masyarakat, niscaya manusia tak ubahnya seperti binatang. Ini ujar ulama madahkan Imam Hasan Basri. Mun kada ulama jesidin, mun kada kita ni mau tunduk dengan ilmunya para ulama, kada mau mengambil ilmu daripada tuan guru-guru kita, maka kita ini kada ubahnya sama lon binatang. Kenapa jadi nang kaito? Kada tahu nang halal nang haram hantu terus. Kada tahu nang hak nang batil langgar terus. Apa ubahnya orang itu seperti binatang? Bahkan minta maaf, binatang bisa lebih baik daripada orang tersebut. Kenapa? Karena binatang tidak ada pertanggungjawaban amalnya nanti di hadrat Allah. Sedangkan kita, jin dan manusia, akan mempertanggungjawabkan amal kita, perbuatan kita, perkataan kita nanti di hari kiamat. Dan yang sama-sama kita muliakan, tokoh masyarakat, tetuha masyarakat, wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta aparat pemerintahnya, Bapak BPD, Ketua BPD dan beserta anak buahnya, para hadirin wal hadirat, mustami'in wa mustami'at, para pecinta Rasulullah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita pada malam hari ini diberikan nikmat yang luar biasa oleh Allah. Kita bisa berhadir di dalam majelis yang mulia ini, bersilaturahim, bertatap muka, beriktikaf di dalam ini masjid, di dalam tujuan yang sama, niatan yang sama, yaitu memperingati hari besar Islam, memperingati kejadian yang luar biasa, mengingat kembali perjalanan Isra Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita seberataan ditanamkan oleh Allah di dalam hati kita semua, di dalam hati keluarga kita, anak cucu keturunan kita, cinta kepada Nabi Muhammad, mengikuti sunnah-sunnah Nabi Muhammad, dan mudah-mudahan kita diwafatkan dalam keadaan cinta kepada beliau. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimani wa rahimakumullah. Di dalam riwayat Rasulullah dimi'rajkan oleh Allah itu ada sebab.
Wa ja'alna min kulli syai'in sababa, kata Allah. Kami menjadikan sesuatu itu pasti sebelumnya aku jadikan sebab, kata Allah. Nabi Muhammad dimi'rajkan oleh Allah ke atas langit, itu pun ada sebabnya, dikatakan ulama. Apa sebabnya? Pernah pada suatu saat tanah lawan langit atau bumi lawan langit bertanding, berdebat, bahaharatan. Nangaran orang bertanding pasti hendak menang, iyalah, ada nah hendak kalah lah. Aku jar 4 pemilihan RT, mudahan aku kalah. Dada. Aku pemilihan pembakal, hendak kalah, kadada pasti hendak menang. Napa aja pasti hendak menang. Ada guru ejar hendak kalahnya jadi calon bayangan. Kamu hokon lah, aku musuh kadada. Kawan ni aku, tapi kan bakalah-kalah aja. Nah, calon bayangannya hendak kalah. Ini dasar kadang hendak umpat. Disuruh oleh calon ini tadi untuk apa, umpat bercalon. Nah, itu lain lagi kisahnya. Ujar si tanah, taharat unda langit pada nyawa. Kenapa? Jadi langit jadi nyawa merasa lebih hebat dari unda. Karena unda berisi sungai. Di kayahku adanya laut. Aku berisi gunung, aku berisi pohon-pohonan, aku berisi tumbuh-tumbuhan dan sayur-sayuran. Di tempatku adanya desa, adanya kota, adanya negara. Di kayah ikam kadadan itu. Berarti aku lebih hebat dari ikam, ujar tanah. Jelangit, taharat unda, tanah hel daripada nyawa. Bujur aja unda kada bisi laut, kada bisi sungai, tapi unda berisi matahari. Amun kada cahaya matahari menyinari nyawa, nyawa bakadap berumuran. Di kayah unda adanya bulan, bulan menyinari ikam di malam hari. Di kayah aku adanya bintang, adanya planet. Mun kadedan itu ikam bakadap nyaman lah, kita bakadap. Oh, nyaman bakadap lah. Ini pajah lampu kira-kira napa? Busak. Gara-gara pajah lampu di rumah, sekalinya hendak maragap bini bisa teragap pintu ha. Nengaran pajah lampu pina mirip panglon bini kujar. Senonohan jua nang mintuhan ini berdiragap di minantu behini paha jua. Nah, adanya cahaya matahari di siang hari dan malam hari ada cahaya bulan, maka ramelah kehidupan kita di muka bumi ini. Lalu ujar tanah pulang, aku lebih mulia dari ikam karena aku berisi Baitullah. Baitullah diulah oleh Nabi. Asasnya dibangun oleh Nabi Adam, kemudian didirikan oleh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam serta putra beliau Nabi Allah Ismail alaihissalam. Tawaf di Baitullah para nabi dan rasul, tawaf di Baitullah para wali-wali Allah, orang-orang soleh, mukmin, mukminat, muslim, muslimat, itu tawaf di Baitullah. Orang haji, orang umroh pasti tawafnya di Baitullah. Bahkan ada orang masuk ke Masjidil Haram pasti dia tawaf di Baitullah. Baitullah andakannya kayak aku, ujar si tanah. Berarti aku lebih hebat dari ikam. Ujar langit, unda beisi juga. Nyawa beisi Baitullah, lah tanah hai, unda beisi Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur itu ditawafi bahkan dimasuki oleh puluhan ribu malaikat setiap harinya. Setiap malaikat masuk ke dalam Baitul Ma'mur itu, malaikat itu tidak pernah kembali. Saking ganalnya Baitul Ma'mur tuh. Mulai dulu sampai sekarang akhir zaman kena malaikat tuh masukkan ke dalam Baitul Ma'mur dan kada pernah keluar daripada Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur andakannya di langit ketujuh, bapintangan lawan Ka'bah. Seandainya digugurakan kisahnya nih, batu mulai Baitul Ma'mur nang di atas itu pas gugurnya di Ka'bah, bapintangan bujur. Nah, berarti berapa skornya? 2-2. Lalu ujar tanah, baiklah wahai langit, aku keluarkan jurus pemungkas. Ini jurus terakhir sudah. Aku keluarkan ini pasti kalah. Kalau jurus pemungkas buhan caleg, buhan pemilihan apa tuh? Nah, apa jurus pamungkasnya? Serangan pajar juga di sini. Berarti kada belain, kada hulun, kada serangan pajar lagi, serangan bisukan.
hendak calon nah duduk ini hendak menuju TPS bahadang sudah pilihkanlah nana duitnya ujar kadang salam bakatok pintu pajar lagi kata pajar sarik benar mama pajar anak ujar si pajar salahkan buahnya tarus nanti jurus pemungkas nih ini supaya rame mun kadang gitu kayaknya tegang pian ulun pang mengantuk juga sudah lalu ujar si tanah aku lebih mulia dari Ikam karena aku berisi Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lahir di mana? Di atas tanah. Nabi Muhammad berjalan di mana? Di atas tanah. Nabi Muhammad berdakwah di mana? Di atas tanah. Mendengar di tanah ada Nabi Muhammad, langit kalah, skornya 3-2. Nah, ada orang kalah nih kalau kita caleg tuh atau pemilihan itu lalu apa? KMK itu apa ngarannya? Banding kah? Nah, banding langit nih kemana? Ke Allah Ta'ala minta. Ya Allah, pian tahu ya Allah, ulun kalah berdebat lawan si tanah karena di tanah ada Nabi Muhammad. Ulun behiri lawan tanah ya Allah. Hai. Nabi Muhammad itu di tanah aja, kenapa kada kayak ulun? Ujar langit. Ulun minta ya Allah datangkan Nabi Muhammad kayak ulun juga. Kayak tasyarrabtu kama tasyarrabal ardu, supaya ulun ni dapat kemuliaan, supaya ulun ni mulia sebagai mana tanah mulia, supaya tanah jangan bagak lagi lawan ulun, supaya skornya 3-3. Nya boleh aja behiri. Dengki nang kada boleh. Behirin apa aja? Aku behiri banaloninya tuh ya. Haro kawan bahari begawi sama aku kan jar. Supir ketia supir juga aku nih. Cuman inya tuh beduit aku kada. Behiri aku kayak pacarannya aku supaya yang kayaknya juga boleh aja. Nang kada boleh tuh dengki. Hasad. Hasad itu apa artinya? Hati itu muar, orang dapat nikmat. Ujar Abah Guru bahari nang kaya di kerukut bidawang berapa 40.000 di sini. Hati ini muar benar, kawan dapat nikmat, kawan nukar mobil, kawan buulah rumah, kawan kawin pulang, muar benar tuh mah kok. Nah, lalu limbahnya kamu muaran, lalu hendak merusak nikmat nang Allah beri lawan si pulan tadi supaya ini hilang kayak apa? Aku tahunya tuh jar bebini pulang, aku pedalkan lawan bini atuhannya supaya inya bakal lahir. Nah, itu tuh hasad toh. Orang kawan, ikan bini aku dengar, bujur, uang tutup mulutnya mana? Nah, nangka itu, boleh aja kayak itu, kamu mau padahkan nah, berapa uang tutup mulutnya? Nikah ada sekampungan tahu, padahal seorang bakawan benar, dipadahkan nang kada baik tadi, nang gawian apa, nang inya nang rahasianya tadi, supaya hilang nikmat tadi. Nah, orang nang hasad ini waktu kami belajar Minhajul Abidin dulu ada Abah Guru. Orang nang hasad nih Jisidin biasanya nih dengki ini nih dimasuki penyakit dengki ini masuk ke dalam hati orang nang sama gawian. Murid sama murid. Harojar guru tuh sayang banget lawan si An itu awal disayangi Sidin. Bisa hasad toh. Tuan guru sama tuan guru bisa bahasatan juga. Harojar inya tuh jar bulan Rajab kada sing ada di rumah siang malam pagi sore ada tarus jadwal tulak kemana-mana seorang makam jangan orang luar di kampung aja kada dikia orang. Maka bahari itu jar nakal bana sekolah bahari ini toh. Itu bahari mantan nah ngomong gini pokoknya sebuah tol tuh habis tuh bang. Lalu bisa bapak kamu undang nih toh orang itu bahari preman orang tuh nakal bahari sekolah inya tuh raja bahari kelakuan. Nah mengisah-ngisahkan niatnya supaya nikmat nang Allah beri lawan si A tadi kada lagi diberi Allah yaitu orang ampih mau undang tuh hasad ngaran itu. Pedagang sama pedagang bisa bahasatan. Gawian nih pedagang sama sembako atau sama sembako. Kawan dihiga harus laris benar. Ya bahasa kita tuh kada pepagatan manusia. Sorong makam. Bilang nang satu tengah hari sikung aja orang na masuk. Nah ini bisa hasad nih. Pokoknya ikam aku andak pembenci supaya warung ikam kada payu lagi. Ini hasad nih. Ulun pernah dulu di daerah sini nah, daerah sini. Tapi daerah anu situ Pang, Simpak 3 situ. Kurang datang, itu sudah mungkin 10 tahun yang terlewat. Tapi ingat ulun. Orang tuh asal bawa warung nasi. Gonal warungnya.
Anak buahnya aja berpuluhan, 10 ikung anak buahnya aja datang ke rumah, kada sing payuan lagi. Mun sebelumnya itu sekarung sehari habis baras barang bayangkan pian sekarung nang 2 liter 2 blek setengah tuh habis, nang sudah air itu saliter ya ada habis. Ada nang seikung aja nang singgah. Nah pengjurang ikam nih bertamu lawan langganan pian kada buka lagi kah warung. Ujar sidin aku nih buka terus saben hari. Kenapa enggak ulun kada melihat warung pian? Nang ulun lihat banyak ulun lihat di situ kada melihat warung pian, nang ulun lihat kuburan. Nah, di anak orang tanah kuburan gitu-gitu tuh. Nah, orang nang maandak kita dihasad. Maka al-hasad yakulul hasanat kama takulun nar al-hatab. Hasad itu, dengki itu memakan amal kebaikan. Pahala kebaikan yang kita lakukan itu dimakannya oleh hasad tadi. Sebagaimana api memakan kayu nang karing. Ya Allah, mana pahala haji ulun kedada tulisannya di hari kiamat kan? Maka ulun berhaji. Haji ulun 3 kali sudah. Umroh ulun ini sebentahun. Kenapa catatannya kada salah julung ka malaikat ulun nih. Ada aja Tuhan. Cuman pahala haji ikam dimakan oleh penyakit seuting penyakit aja itu hasad penyakit hati. Belum lagi sombong, belum lagi riya, belum lagi sum'ah, belum lagi hubud dunia dan lain-lainnya. Nah, habis kena amal ibadah. Nah, ini kisah apa tadi? Kisah langit lawan bumi. Kita lanjutkan kisah langit bumi tadi. Lalu langit minta kepada Allah, ya Allah datangkan Muhammad kaya ulun. Maka Allah pun berkata kepada malaikat Jibril, ya Jibril, kau aku tugaskan mengawal perjalanan kekasihku Muhammad pada malam ini untuk dijalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai Mi'raj ke atas langit sampai bertamu aku, ujar Tuhan. Tapi sebelum dimulai perjalanan Isra Mi'raj, terlebih dahulu ambil 1 ekor kendaraan yang bernama borak nang baandak di dalam surga. Jibril masuk ke dalam surga, ternyata ada 40.000 ekor borak. Kulluhum yatana'amun bi ni'amil jannah wa yarta'una bi riyadil jannah. Borak nang 40.000 ini bernikmat-nikmat dengan nikmat surga, awaknya sama lamak-lamak berataan, bertulisan di dahinya berataan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 40.000 dalam surga borak itu tadi. Jibril masuk kebanyakan di Jibril, nang mana aku ambil, bingung aku di Jibril. Awaknya sama bertulisan nama Muhammad berataan. Kalau bang seikung aja ada berataan bertulis nama Muhammad. Sekalinya dibuncu surga, buncu duduk maungut ada seikung borak nang aneh. Napa anehnya? Nang lain lamak, nang seikung ni kurus. Nang lain tadi tertawaan, gembira, senang, nang seikung ni sedih benar, galau. Nah, maungut menangis saja. Paraki oleh Jibril. Mahaluka ya borak. Borak. Kenapa nyawa ni aneh? Nyawa ni kurus padahal dalam surga. Dalam surga tuh sugih sudah. Napa nang ada di dalam hati hendak ada belum berucap lagi. Ikam ni orang sugih sudah di surga nih. Kenapa ikam kurus? Minta maaf lah ulun lah. Amun orang miskin kurus wajar. Mbahnya makan sekali aja ada nang kada makan sehari. 2 hari sekali makan. Lali kurus sidin wajar aja. Ini orang sugih. Duit banyak basic, rumah mewah, mobil mewah, bini 4 umpama. Lalu kurus. Aneh kalau lalu ditakoni, anu Pak Haji, kenapa pian kurus maka pian sugih? Aku nitu haji sidin kada kawa makan daging, kenapa darah tinggi aku? Nang manis-manis kada kawa juga kok, kenapa gula darahku tinggi banget? Nang panas-panas pulang kada kawa juga. Nang pina lamak-lamak kada kawa napa? Kolesterol. Nang hijau-hijau kada kawa pulang juga napa? Hah? Asam urat. Jadi pang aku nih kurus di sidin. Nanang kayak itu aja borak takut nih Jibril. Napa ikam jadi kurus? Ulun nih Jibril tahu lah pian. Kami borak nang beratani dalam surga ini 40.000 tahun sudah. 40.000 ikung 40.000 tahun dalam surga. Ulun ini pian melihat kalau di dahi kami nih nama Muhammad ulun ini karena penyakit kerindangan Jibril. Nangaran ulun nih kerindangan. Nah, hendak napa aja nang ulun ganang Muhammad aja. Napa aja Mbak Epita Mala tuh boleh ulun penyanyi kalau leh.
Apa pokok terbang gak kita supaya rame? Pokok terbang lagu dangdut Epitamala. Ku menangis, menangisku karena rindu. Ku bersedih, sedihku karena rindu. Ku berduka, dukaku karena rindu. Ku merana, meranaku karena rindu. Mau makan teringat padamu, mau tidur ku ingat padamu, mau apapun ku ingat padamu, kekasihku. Kemanapun ada bayanganmu, dimanapun ada bayanganmu, di semua waktuku ada bayangmu, kekasihku. Aku rindu, rindu padamu. Itu jadi Epitamala. Nah, orang kerinduan kalau judulnya. Berarti borak tadi kerinduan tadi hendak makan. Kadang-kadang makan sidin. Nang diingat adalah kekasih hati Nabi Muhammad. Ada pantunnya pulang. Lalu ujar borak. Nah, kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan si kayu jati. Badanku kurus bukan tak makan, tapi kerindangan dengan wujudnya Nabi. Badanku kurus bukan tak makan, tapi keganangan, tapi keingatan dengan wujudnya Nabi. Itu lagu Guru Udin Samarinda itu. Nah, jadi jar borak ulun ini kada-kaduan makan nang ulun ganang Muhammad aja. Nang mana jua orangnya, ulun ini rindu banar, karindangan banar lawan orang nang bangaran Muhammad. Lalu ujar Jibril, menangka itu borakai, ikam aku tamuakan hokon nah lawan orang nang bangaran Muhammad. Ini pang jar Jibril neh nang pacangan aku bawa sebagai kendaraan Nabi Muhammad. Nang itu ujar borak nang ulun harapakan. Ulun kada nyaman juga di surga nih. Menang ulun nih kada karuan makan juga, kada karuan minum juga, kada karuan guring juga. Lalu ada lagunya pulang, lagu iklim. Karena cinta lautan berapi, pastikan ku renang. Juga cinta bukan hanya di mata, cinta hadir di dalam jiwa. Tambah ikah lagi. Nah, jadi karena cinta lautan berapi kan kurenang juga. Orang yang cinta itu tidak ada yang menghalangi daripada orang yang dia cintai. Nah, akhirnya borak rela keluar dari surga karena Muhammad masih berada di dalam dunia. Nah, ini pelajaran ibroh lawan kita. Borak 40.000 tahun mengganang Nabi Muhammad. Kita pang suah juga mengganang Nabi. Ada juga Nabi Muhammad di hati kita nih, nang kita ganang, nang kita ingat. Tatkala kita membaca sholawat, tatkala orang membaca sholawat, kita mendengar orang baca maulidin Nabi, membaca sejarah Nabi Muhammad, nama Nabi Muhammad disebut, kayak apa hati kita? Hati kita biasa aja, dengar nama Nabi Muhammad biasa aja, ada apa-apa aja. Bahkan ada juga orang bean bepada Islam, orang bemaulitan sarik, mau bener buahnya tujar karena anakan tuh di masjid di langgar nih tuh kuciak bemaulid, anak unda garing, anak unda lagi halus kada-kaduan guring, sampai bawakan parang lawan kenanakannya. Apa bilang masih jenon udah pukulin, udah timpasnya nah bungol bener nih nenek. Limbah orang bakarokean jam 12 jam 2 kan apa-apa berarti taharat lagu dangdut daripada orang maulid bepada cinta lawan Nabi Muhammad. Orang menyebut nama Nabi Muhammad muharnya, hati-hati itu ada penyakit di hatinya, kalah lawan borak, hendak masuk surga lah. Nengaran orang cinta itu pasti di hatinya ada getar-getar cinta tatkala disebut nama kekasihnya. Kita umpama bisi pacaran ijah,
Pacaran ijah umpama. Haratan guring di rumah. Ada orang berkisah, ijah lalu, langsung sigar mata mendengar nama pacarannya, padahal lain ijahnya. Ya Allah, lain ijahnya. Ini Nabi Muhammad disebut hati biasa-biasa saja, tidak ada getar-getar rindu kepada Nabi Muhammad, itu disangsikan orang itu kena cinta kepada Nabi Muhammad. Karena orang cinta itu pasti ada di hati keganangan, keingatan. Kita sayang lawan bini, sayang lawan anak, tulak ke pasar, tahu anak nih ketujuh napa Kentucky umpama, Kentucky seorang makan nangaran cinta, oh anak nih ketujuh banar nih, biniku nih ketujuh banar ayam panggang. Nangaran cinta keganangan lawan bini, melihat ayam panggang nih keganangan, ini bini ketujuh, melihat Kentucky keganangan, anak ketujuh, nukarakan aja toh, nukarakan aja, ini kada marah situ jar, yang penting aku nyaman. Nah itu di hatinya tuh karena bacangan mendua atau bacangannya kada setia ngarannya nih toh. Biar hokon lah laki setia bo hokon kalau laki setia mulun kada hokon bini setia. Kenapa? Setiap tikungan ada. Nah bahaya. Jadi ujar laki, aku nih dingai manyai, aku nih setia. Hati-hati itu arti setia tuh panjangannya, setiap tikungan ada. Apalagi supir, di situ ada, di situ ada. Ke supir bang, ulun itu jadi supir, bisa juga supir. Dan ulun ini supir bila melihat barang baik singgah ulun. Nah ini pertama yang kita ambil pelajaran dalam peristiwa Isra Mi'raj ini. Ini para habis sudah Isra Mi'raj ya, kalau 20 berapa sudah nih? 26 lah. 25. Nah, 5 hari aja lagi bulan Rajab habis, ampih orang pemeratan. Ada juga kah sudah pelajaran ibrah nang kita ambil, kita bawa pelajaran ilmu ilmu rahasia. Sebuting aja malam ini, sebuting menambah ilmu aku, renungan lawan kita. Lah. Borak tuh dalam surga. 40.000 tahun di surga. Rela keluar dari surga untuk bertamu Nabi Muhammad. Aku nih bang, ada juga keganangan lawan Rasulullah, ada juga kabujur cinta kepada Nabi Muhammad. Akhirnya borak itu termasuk 10 ekor binatang yang kelak di hari kiamat masuk surga. Belajar kita kalau minta maaf kalau kita di pesantren atau belajar kitab Dardir. Nah dalam syarah Dardir itu ada 10 ikong binatang kelak di hari kiamat masuk surga. Nang lain beratan jadi tanah kenanya. Binatang nada tuh. Binatang tuh dihidupkan Allah. Setelah dihidupkan Allah di padang mahsyar dibawa. Setelah dibawa diproses. Binatang ini menanduk, kambing ini menanduk ini. Itu kayaknya dibalas, tanduk pulang ini juga. Kucing si A lawan kucing si B berkelahi, lalu kucing si A ini luka. Ujar kayaknya di hari kiamat, kucing si A balas kucing si B ini. Inya semalam melukainya mak. Ada sidang Allah. Seluruh binatang itu disidang oleh Allah, makhluk Allah. Tapi binatang itu setelah selesai persidangan itu, dihisap itu, lalu dijadikan kunturoba. Jadilah kalian semua jadi tanah. Kita jin dan manusia mempertanggungjawabkan ibadah kita, mempertanggungjawabkan perbuatan dan gawian kita nanti selama kita hidup di dunia, nanti di padang mahsyar. Nah, binatang 10 masuk surga. Nah, ini pelajaran lawan kita. Nah binatang itu adalah filosofinya adalah nafsu yang ada di dalam diri kita. Maka kan kalau kita belajar tentang torekah, nafsu itu ada nafsul hayawan, nafsu binatang, ada nafsul malakiyah, nafsu malaikat, ada nafsul robbani. Nafsul hayawan yang ada di dalam diri kita ini bisa mengalahkan akan nafsul malaki, bisa mengalahkan akan akal kita. Maka akhirnya nafsu binatang tadi mendominasi di dalam diri kita, akhirnya mengalahkan akan nafsu al-malaki, bahkan nafsu robbani kalah. Lalu orang itu tadi nang kaya gawian binatang. Jangan di awal tadi kada ada isi ilmu napa-napa, gawiannya kayak binatang sudah. Jangan sarik binatang ikam nih jar. Dasar binatang juga nafsu kita. Maka jangan disalahkan ada. Jikalau ada seorang soleh, kekasih Allah, wali Allah, nang terkadang beliau itu dibukakan hijab oleh Allah, melihat akan manusia ini, sifat manusia nafsul hayawannya kelihatan. Ada di antara kekasih Allah
Sidin kada kau bertamu manusia, bahkan sidin kada kau berkumpul lawan manusia, bahkan sidin hatta dalam sholat Jumat pun sidin kada hadir ke masjid, padahal sidin orang soleh, padahal sidin orang alim, padahal sidin minal aulia. Jangan disalahkan, karena mereka beda dengan kita, pandangan mereka beda dengan pandangan kita. Mereka terkadang sudah dibukakan hijab oleh Allah, dibukakan kasyaf oleh Allah, sehingga melihat manusia ini bertubuh manusia, berkepala binatang. Ada orang kayak itu, pian. Itu terjadi di Banjar dulu, ada seorang ulama. Sidin kada pernah ke masjid, hatta sholat Jumat kada pernah. Padahal sidin minal aulia, syekhul ulama. Takuni orang, kenapa pian kada ke masjid? Ada apa-apa sih? Kan hendak mengisah. Mun kita melihat itu, meja kepala ikam, je kepala binatang, kepala anjing, sambat tarus mun kita. Nganan orang alimnya kada hendak nih, muntung sidin, mulut sidin dijaga. Jangan sampai ini bungkas, karena sidin aja nang melihat, nang lain kada. Lalu pada suatu hari, sidin ini dipaksa oleh keluarga, pian pang ke masjid barang sekali. Ayo sidin mau ke masjid. Dibawa sidin di antara murid sidin. Sebelum masuk di muara masjid nih toh, murid ini dipusut sidin muhanya. Limbah dipusut, murid tadi tak kuciak, menangis dan buka dari masjid. Kenapa aja sidin? Ulun pun melihat di masjid nih itu lebih separuh manusia, bertubuh manusia, berkepala binatang. Ada nang berkepala kambing, ada nang berkepala sapi, ada nang berkepala anjing, ada nang berkepala baboy. Tergantung sifat hayawan nang ada di dalam diri nang orang tadi. Mun kita dibukakan itu bah kayak apa? Udah kau begawi lagi pian, di rumah aja lagi. Mun orang sidin tadi di rumah, artinya bini ada aja ongkos. Mun sorang kada kawa aku jadi bukan hijab melihat kawan kepalanya kambing, kepalanya kucing. Bah kada kawa kita, ada begawi di rumah aja lagi. Kayak apa mau ongkos si anak bini berusaha? Mun kita hendak bana kasyaf. Ulun bahari dibari amalan kasyaf. Mamalakan. Ada sawat napa? Oh ya guru, bapaknya hendak kasyaf nang kada sanggup nyawa melihat itu nangai lagi. Nyawa melihat nang itu sidin bisa gegilaan kena. Bisa gegilaan. Kada sanggup nih nah. Kada sanggup nih batin hati melihat nih to. Mbak betamu orang kepalanya kayak babi. Mbak betamu orang kepalanya kayak anjing. Mbak betamu orang kepalanya kayak kambing. Kayak apa kita? Pas terlihat bini kepala babi kayak apa kita? Ayo. Ada kawa kalau. Nah, ada kawa nang kayak itu tadi. Nah, maka di antara 10 binatang, kita kada panjang mengesahkan meret, pian hafal aja sudah kisah meret. Nang kawa diambil hikmahnya tuh nah. Oh, ini kisah borak. Oh, berarti ini borak ini salah satu binatang nang 10 masuk surga. Di antara nang masuk surga kena binatang anjing. Tapi kada anjing nang beratan nih, anjing seikung anjing aja nang bangaran kitmir. Siapa anjing kitmir nih? Nang bahadam lawan 7 orang soleh, nang dikenal dengan Ashabul Kahfi. Nang kisahnya dikisahkan, diabadikan dalam surah Al-Kahfi dalam Al-Quran. 7 orang soleh ini di kampung itu inya aja nang berislam, nang mukmin, beriman kepada Allah, nang lain kafir berataan, hendak dibunuh nang betujuh nih. Keluarga sarikan, ikam bila kada meninggalkan agama itu, ikam aku bunuh, ikam aku kucilkan, ikam aku coret daripada keluargaku, ikam aku coret daripada ahli warisku. Mohon apa? Lalu sidin hendak menenangkan hatinya, menjaga imannya, lalu keluar dari kampung itu pada malam hari beserta di belakang anjing nama umpati, seikung anjing. Dihuhus sidin dia menapa anjing, badlih nyawa pada umpat, datang pulang anjing, lalu anjing ini bisa bepander. Jangan pian jangan pian usir ulun. Ulun hendak umpat lawan pian, ulun bahadan lawan pian. Yang mana itu umpat kan? Sampailah mereka masuk ke dalam satu gua. Anjing dimuhara, nah goha mahadang. Ujar anjing, mun hendak menyakiti petuananku nang betujuh nih, langkahi dulu mayat kok. Nah anjing, no anjing setia. Lalu pada suatu malam itu, lalu terbangun daripada guring. Lalu berkisahan lawan nomor 7 nih, lapar parut, nyaman bener guring. Kira-kira kita guring nih pindah nyenyak benar nih sehari kah, semalaman kah, 2 malam kah, setengah malam. Ujian nang sikung kira-kira setengah malam bang kita guring nih. Ujian nang sikung semalaman kita nih guring. Lalu parut lapar, lalu ujian nang salah satu ikam tulak nak ke pasar, nukar makanan.
Sampai di pasar, orang pasar bingung. Kenapa? Duitnya kada payu lagi. Sekalinya napa ujar orang pasar, ini duit bahari ini nih. Ini duit sudah masanya 309 tahun. Sekalinya taguring berapa di dalam suratul Kahfi disebutkan salasamiatin sinin wazdadu tis'a. Taguring di dalam goha 309 tahun diguring akan Allah. Anjing setia mahadang. Nah, ada dalam satu riwayat. Kelak 7 orang soleh ini dikisahkan. Mereka di persidangan Allah, di mizan, di mahsyar, kemudian melalui titian siratal mustaqim, di seberang sana surga. Wa in minkum illa wariduha. Kita seberatan pasti melewati titian siratal mustaqim setelah kita mengalami mahsyar. Kemudian mizan, ditimbang amal baik amal jahat kita, dihisab amal baik amal jahat kita, kemudian proses terakhir melalui titian siratal mustaqim. Di bawahnya adalah neraka. Jembatan jaga bahasa kita. Nah, di bawahnya nih anu jurangnya api neraka. Seorang di atasnya lewat. Nah, panasnya. Kemudian lewat. Nah, melewati siratal mustaqim. Anjing ada sikung 4. Ujar malaikat, anjing, bapaknya umpat. Harapnya hendak masuk, umpat itu. Lalu ujar Allah, malaikatku, biarkan anjing itu dia lewat mengikuti akan 7 orang soleh. Karena dia selama hidupnya khidmah kepada 7 orang soleh itu, maka kumpulkanlah dia bersama orang soleh yang 7 itu. Nah, kalau borak tadi adalah ini simbol atau filosofinya adalah filosofi orang yang merindukan Nabi, orang yang cinta kepada Nabi, orang yang di hatinya senantiasa mengganang, mengingat akan Rasulullah. Nah, kalau anjing ini simbolis atau filosofi bagi orang-orang yang khidmah kepada orang-orang soleh, bahadam lawan orang soleh, membantu akan orang soleh. Nah, ini filosofi anjing. Dan ada lagi hudhud Sulaiman. Hudhud Sulaiman, burung hudhud Nabi Sulaiman, yaitu menyampaikan surat dari Raja Sulaiman kepada raja-raja di sekitarnya. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Diantarakan oleh burung surat tadi kepada raja untuk dia itu tunduk kepada agama Allah, diajak oleh Nabi Sulaiman untuk masuk agama Islam. Nah, ini simbol filosofi burung hudhud adalah orang-orang yang menyampaikan kebenaran. Ini adalah filosofi daripada para ulama, para tuan guru, para kiai yang menyampaikan ilmu agama, menyambung dakwah Nabi Muhammad SAW, menyampaikan kebaikan kepada mereka. Nah, ini seperti burung hudhud. Ada lagi apa lagi? Kibas Ismail, kambing kibas nang rela mati menggantikan Nabi Ismail tatkala hendak disembelih oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, ini orang nambah korban tadi, berkorban untuk agama. Panitia mengadakan Isra Mi'raj baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, rapat lawan orang nang kampung di sekitar. Kita mengadakan Isra Mi'raj, ayo kita kumpulan. Berapa? Enak aku barasnya. Gampang. Aku kena. Napa? Bawangnya. Aku kena 100, aku 200, aku 1.000.000. Tadi ada nang bari minuman perusahaan, ada nang bari intalo. Untuk apa? Berkorban untuk baginda Nabi Muhammad, berkorban untuk kebaikan. Nah, ini dicatat oleh Allah, nanti kita termasuk daripada 10 ekor binatang yang kelak di hari kiamat masuk surga. Jadi 10 ini simbol daripada nafsu kita. Nafsu kita nih, di mana kita duduknya? Hendak kayak anjing kah? Hendak kayak borak kah? Hendak kayak hudhud Sulaiman kah? Hendak kayak kibas Ismail kah? Hendak kayak hud Yunus itu apa? Ikan nun nang managuk Nabi Yunus. Itu filosofinya apa? Yaitu nang di dalam hatinya ada nama orang soleh, ditaguknya orang salih di hatinya. Aku nijar mengganang banalon guruku. Di hatiku nih guruku nah aku ganang, di hatiku nih guruku orang soleh nah aku ganang. Nah, itu termasuk toh ditaguknya orang soleh di dalam hatinya, maka termasuk daripada
Hutu Yunus, ada Baqarah Bani Israel, ada Namlatu Sulaiman. Napa Namlah tuh? Samud Nabi Sulaiman. Ada lagi napa? Himar Nabi Uzair. Pokoknya ada 10. Nah ulun hanya berapa tadi? 8 ke 9 kalau sambatakan. Ada nang kada ingat toh, nang mana kada ingat. Nah, jadi semuanya itu adalah filosofi binatang 10 tadi dari diri kita. Kita ini umpama kada baik, orang nang ahli maksiat tapi mau cinta kepada orang soleh, tapi mau berkhadam kepada orang soleh, tapi mau inya berkorban untuk agama. Itu ada nilai. Napa? Nilai nang bakalan didapatnya nanti di hari kiamat. Nah, yang diantara yang dapat kita ambil hikmah perjalanan itu. Nah kemudian kisah borak tadilah, keluar borak bertamu Nabi, limbah bertamu Nabi, hendak dinaiki Nabi Muhammad. Borak ini begagah, bergerak, tapaknya li Jibril. Borak kenapa nyawa begagah? Tahulah nyawa siapa nang menaiki nih, nah hendak menunggang nyawa nih siapa? Siapa aja borak? Ini nang bangaran Muhammad nih orangnya. Oh ini nikah, tahu di ngaran aja Pak. Ya kalau kita nih tahu di ngaran beratan lawan Nabi Muhammad, tapi insya Allah kalau kita di hati nih bujur-bujur cinta kepada Nabi Muhammad, dikatakan bidikri Ahmad basyir muhibban walau birru'ya. Kalau orang yang bujur cinta kepada Nabi Muhammad akan mendapatkan kabar gembira, akan bertemu dengan Nabi Muhammad hatta sekalipun dalam mimpi aja. Nah bagi orang yang cinta kepada Nabi Muhammad ini akan diobati rindunya oleh Allah, cintanya oleh Allah, karena sebelum meninggal dunia melihat akan wajah Nabi Muhammad, hatta hendak guring kena melihat Rasulullah. Soalnya kita mimpi bertemu Nabi sudah. Nah mudah-mudahan nang kita ini cinta lawan Nabi Muhammad, kada dulak memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad, kada munyak untuk menyebut nama Nabi Muhammad, kada munyak bersolawat kepada Nabi Muhammad, kada munyak menyebut atau mengisahkan maulidnya Nabi Muhammad. Insya Allah sebelum meninggal kita akan bisa memandang wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kemudian dimulai perjalanan. Jam berapa sudah nih? Nah parak sejam sudah. Ulun tadi jam 10 lewat 10. Nah ini jam 10 lewat berapa? 58. Nah 15 menit aja sejam sudah ceramah, belum naik-naik borak. Mun menaikkan borak bisa 2 jam ceramah nih. Kon lapian 2 jam. Mun pian hakon ulun bulik. Sejam kan sadang sudah belawas nang itu juga dikisahkan nya kada usah panjang-panjang, cuman sebuting 2 kawa dibawa bulik. Nah kembali, dan pertanyaan bagi kita ini, pertanyaan kalau kita nih betakun dalam diri kita, kenapa gerang Nabi Muhammad tuh Isra Mi'raj tuh harus pakai Jibril, harus Jibril nang membawa, harus Jibril nang memimpin, harus Jibril nang mengomando perjalanan Nabi Muhammad tuh. Jaka sorongan aja borak aja membawa kada bakalan sasat. Nah ini filosofinya ada, ibrah nang dapat kita ambil pelajaran. Nang ini aja yang kita bahas. Mungkin kisah Isra Mi'raj sudah naik kada apa-apa, sudah rancak aja menaikkan borak. Nah kita ambil nih kawarenungan lawan kita. Kenapa harus Jibril? Ujar Syekh Abdul Wahab Sya'rani dalam kitab beliau Al-Anwar Qudsiyah, itu contoh aja sih dalam perjalanan Isra Mi'raj. Padahal inti daripada Mi'raj itu napa? Inti Mi'raj itu napa? Tahu lah pian? Kesimpulan inti sari daripada Isra Mi'raj itu napa? Sembahyang 50 waktu guru kada itu oleh lain inti sarinya. Inti daripada Isra Mi'raj tashhadu fiha azzatul izzat. Tadi dibacakan lima asyraqal tadi, wa minasyarafil ladzi ikhtassallahu bi asyrafa rasul mi'rajuhu ila hadratillahil barril wasul. Tashhadu fiha azzatul izzat. Nabi Muhammad bertamu lawan Allah, itu aja kan sudah kesimpulannya. Nabi Muhammad bertamu lawan zat yang bernama Allah, Nabi Muhammad berdapat lawan Allah. Nah itu intinya. Nah, kenapa Rasulullah hendak bertamu Allah Ta'ala? Tadi kan Isra Mi'raj dulu, Isra Mi'raj bertamu Tuhan kayak itu. Kenapa harus Jibril nang membawa? Itu pun Jibril kada kawa umpat bertamu Tuhan, langit ke-7 aja. Kenapa nang kayak itu? Nah ini ujar Syekh Abdul Wahab Sya'rani, contohnya, amsalnya, ibrahnya, kita harus baisi guru.
Jangan kada beguru. Belajar ilmu kada beguru, sasat pajangannya. Aku jar pokoknya aku ini baca buku aja biar kada beguruan ada bapak. Bahkan ini harat lagi. Aku pokoknya beguru ini lewat YouTube kau aja. Siapa nah anak aku pilih? TikTok, snack video, Facebook, banyak aja ini nang lab pengajian. Bahkan aku berguru langsung lawan Mbah Google aja kan sudah harat lagi. Mbah Google ini harap daripada tuan guru. Kalau pian kadang-kadang bisa betakon guru ajar, ulun guru betakon masalah guru nah kini hadang lah aja guru. Aku nih kada ingatan nah di mana apa jawabannya. Aku ragu-ragu. Hadang dulu aku ambilkan kitabnya. Ya Allah ambilkan kitab sidin. Kada tetamu jua nah isu kayak kena aku datangi pulang nih jadi PR lawan aku. Anda mun aku anu WA ikam nah kena aku WA jawaban nang bujur menurut dalam kitab. Jangan bahapal. Amun Google bang, klik keluar plang jawabannya. 5 menit kada sampai 1 menit bang sudah keluar. Tapi jawabannya diiti-iti juga dulu. Kita bertakun masalah ini. Apa hukum membaca maulid? Sekalinya keluar haram dan bid'ah. Ujar Google. Sekalinya nang menjawab siapa? Bubuhan Wahaboy. Nah, apa kabar? Ujar lagi boleh. Jar kan anak jar. Membaca maulid bid'ah. Ujar siapa? Mbah Google madahakan. Ayo, hati-hati dilihat juga dulu. Ulun kemarin waktu di Mekah, hanya raja datang umroh. Takuni jamaah, anu guru jar, kayak gini apa hukumnya? Ulun ini hendak menjawab tapi ragu. Henalah dulu julun. Jawaban nih ulun misalnya A, B. Ulun nih kebanyak ke A jawaban nih. Cuman ragu-ragu, karyawan ini menjawab dulu. Hadanglah dulu julun. 5 menit. Apa? Dicek Google keluar jawaban. Prang. Menurut madhab Imam Syafi'i kayak ini. Menurut madhab Imam Maliki kayak ini. Menurut mazhab Hanafi, Hambali kayak ini. Menurut mazhab Wahabi kayak ini. Nah, julun ujar Imam Syafi'i kayak ini, berarti bujur aja julun tadi. Nah, membuka Google tadi bagi orang nang sudah memahami ilmu, amun nang minim ilmu pengetahuan, membuka Google betakun lawan Google, bukan lawan Google, sasat pacangannya pian. Iya nang tepelampang lawan orang kampung. Ujar Google jar pemolitan bid'ah. Manakib bid'ah. Bahaul bid'ah terus salah picik salah itihi salah ambil ilmu. Nah jadi nang ianya itu baguru baduduk di majelis. Nanti juga kadang-kadang pian ini minta maaf lah kita pengajian tuh banyak bagus saja kayak ini misal live ya Allah di pengajian nang kita rutin tuh ada live di YouTube disiarakan bagus saja kada salah cuman penyakitnya sebuting nang kita pengajian live toh kenapa bisa mau oleh jamaah koler turun aku jar ada aja live-nya baik aku di rumah kan bisa turun ku ada guru tuh sama juga nah ini bisa nih buka live YouTube maka ganal pulang TV-nya sidin di rumah pakai wifi ya kalau tapi kadang-kadang melihat ini ada nggak sing bajuan pusat kelihatan selawar hendap ada nang sambil berabah no pusat memboleng ada nang becawat aja melihat kayak anak dapat berkah ilmu dapat ilmunya tapi berkahnya dicabut kenapa? Cara menuntutnya aja sudah kada bagus samalah orang nang melihat di lab lawan orang nang datang ke majelis kada sama berapa bedanya menang di lab tadi tuhnya melihat itu aja paling mendengarnya apa bagian telinga mata bang dilihat TV kada guru kada tapi kalau orang datang ke majelis inya melihat guru batisnya berjalan dari rumahnya berapa pahala nih toh ayo hartanya pulang kendaraan pulang nah di anunya harta pulang nih berjihad melihat pulang lawan sidin bahkan kadang-kadang bersalaman lawan gurunya ayo dapat makanan pulang dari sidin nah bahabar kada sama nah ini penyakit orang nang penyakit apa nang majelis itu nang ada lab bagus saja nang iyanya lab nih tuh tadi bagi kita nang ujur nang jauh nang kada kawa hadir ataupun nang kita kada ingat oh semalam ada guru membahas ini tanggal berapa yo aku kada ingat buka siaran ulangnya nah ini maksud nang kita siaran lab tadi bukan mau ulah kita parai ada bapak aja aku kawah aja melihat samahan gitu juga ilmunya nah ini bahaya nih mau ulah bisa jamaah tadi koler lalu melihatnya di lab aja atau di TV aja di rumah. Nah iya menang di rumah tadi bujur-bujur beradab duduk nah megang kitab bebaju berkopiah minyak harum sama nang kayak apa hakikatnya inya tadi hadir di majelis nah ini bagus tapi kebanyakan kawalah kayak itu kita
Di harapan. Dan ada kopiah, dan ada sing bajuan melihat. Nah, berarti apa? Bujur aja nuntut ilmu, tapi keberkahan tadi kada bakalan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka dari itu kita harus baguru. Ilmu apa aja harus berguru. Baca Quran harus berguru. Makharijul huruf harus ada belajar dari guru. Belajar fikih, perukunan harus berguru. Jangan aku nih hendak sembahyang nukar apa ngarannya risalah sembahyang. Itihi orang buudu, melihat ibu buudu digambar, oh buudu kayak ini, sembahyang kayak ini, kada mau bujur bang, kenapa? Kada tahu rukun-rukunnya, kada tahu kayak apa, kita sholat nang bujur, ujar guru nang sembahyang tuh kayak itu, nah Allah, ini tangan kayak ini bujur-bujur nah, tangan kayak ini bandak nah, di tengah-tengah nah, rukunya kayak ini nah, sujudnya kayak ini nah, kita melihat, lalu sempurna sembahyangnya tadi. Dan yang terakhir, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita. Jibril tadi dianggap guru, ya Allah, pembimbing. Padahal Nabi Muhammad lebih mulia dari Jibril. Nabi Muhammad ba'adab banalon Jibril. Ya Muhammad, ujar panggilan kanan, panggilan kiri, panggilan wanita tua. Muhammad jadi Jibril. Ya Rasulullah, terus berjalan, jangan pinitihin itu. Inggih, betakun pulang sidin. Siapa tuh Jibril? Itu panggilan Yahudi. Itu panggilan Nasrani, itu panggilan dunia. Jikalau kau toleh panggilan itu, umatmu akan memilih agama Yahudi, umatmu akan memilih agama Nasrani, umatmu akan memilih dunia ketimbang akhirat. Inggih ya Nabi Muhammad. Jalan pulang. Singgah Muhammad di Taibah. Taibah ini adalah Madinah. Ika Muhammad kena hijrah ke sini dan ika wafat di Taibah nih. Nabi sudah tahu. Padahal Nabi tahu, Nabi Muhammad bukan orang nang jahil. Bahkan Nabi Muhammad itu dikatakan di dalam kitab Al-Khasaisul Kubra li Imam Asyuti, di antara khususiyah Nabi Muhammad, diberikan kepada Nabi Muhammad ulumal awwalin wal akhirin. Ilmu para nabi dan rasul, ilmu para malaikat komplit diberikan Allah kepada Nabi Muhammad. Tapi sidin melajari adab. Inggih pun dia sidin lawan perguruan. Nah, itu juga kita lawan perguruan. Dilajari Nabi Muhammad. Jangan merasa lebih mulia dari guru kita. Hatta umpama guru kita tuh kalau dibanding kita taharat kita ilmu. Guru kita tuh ahli Quran di sini, melajari Quran bahari di kampung. Kada seorang nih Quran, ilmu Quran, tafsir Quran, hadis, usul hadis, fikih, ilmu usul fikih, kemudian nahu, sorob, mantik, balaghah, ilmu bayan, ilmu ma'ani. Wah, alat benar. Pokoknya lengkap ilmu. Jangan menghinakan lawan guru. Jangan merasa aku lebih hebat dari guruku. Kalau kita merasa lebih hebat dari guruku, maka ilmu nang sidin ajarkan daripada Al-Quran tadi dicabut oleh Allah. Kalau Al-Qurannya dicabut oleh Allah, ilmu nang lain tuh apa lagi? Karena sumber ilmu daripada Al-Quran. Rahasia Al-Quran, keberkahan Al-Quran dicabut gara-gara kita ini baagak lawan perguruan, kada hormat lagi lawan perguruan, kada mau lagi apa dia kasih kita cium tangan lawan perguruan. Baca taharat aku pada sidin tuh bakas guruku bahari itu, bakas guruku bahari melajari Quran. Jangan ada kata bakas. Berarti kalau bakas itu mantan, kalau mantan tuh apa habis sudah, ibarat mantan istri aja, berarti sudah pisahnya. Nah, kalau kita wani mengatakan itu bakas guruku, itu mantan guruku, maka ilmu nang sidin ajarkan daripada Al-Quran tadi dicabut oleh Allah. Kalau rahasia Al-Quran, sir Al-Quran dicabut oleh Allah, ilmu yang lain pun akan dicabut keberkahannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dari itu, guru nang mengajar kita dari awal itu pahalanya, jasanya lebih banyak daripada guru nang setelah mengajar kita di atasnya. Coba kita melajari kanakan TK bahari. Ya Allah, mensuah mengajari kanakan TK harus uji kesabaran. Ini ditagur sininya, di situ baku ciak bakalahi. Ada nang behera, ada nang bakami kanakan. Nah kayak apa kita? Muka ada super sabar melajari kanakan. Nah, itu nang guru kita melajari alif di atas A, alif bawah E, alif depan O. Itu bahari lah. Wah, ini kada lagi pang itu ikroh aja lagi. Nah, ini ke ini dilajari. Nah, itu jangan diringankan. Kenapa? Karena jasa mereka lebih besar daripada guru nang mengajar kita setelahnya. Tapi terkadang kita kada hormat lawan sidin. Ya tadi bakas. Cium tangan kada mau lagi. Bekiau besisi aja lagi. Waden, hendak mananya Waden? La ilaha illallah. Kayak anak berkah ilmu.
Sayyidina Ali mengajarkan. Apa ujar Sayyidina Ali? Ana abdu man 'allamani harfan wahidan. Aku menjadi budak, menjadi abid. Abid itu ya budak. Nang pernah mengajar aku satu huruf. Wa insya'aba, hendak dijual sidin gak ada apa-apa aku nek. Hendak dimerdekakan sidin gak ada apa-apa juga aku nek. Hendak dijadikan sidin sesuruhan pembantu aku rela. Ini adabnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib kepada orang yang pernah mengajar kepada beliau satu huruf. Kayak apa guru kita melajari kita alif-alifan haji sidin kada saat ngajar Quran, tapi melajari makharijul huruf. Ini A. Kalau alif tuh bacaannya A. Kalau ain A, tak ke dalam sedikit. Kalau nang betitik dua ta. Kalau nang ka ini to. Oh, kalau nang ka ini sa. Kalau nang betiga ini gigi tiga di atas sa. Kalau betitik tiga sya. Kalau nya bulat so. Kalau nang ka ini apa? Ja. Kalau zal za. Kalau zai za. Kalau zo. Nah, diajarkan makharijul huruf, letak huruf nang kita baca daripada huruf hijaiyah. Karena bila salah membaca hurufnya, salah makna. Ini kada baca Al-Quran biar bagus suaranya, tapi membaca Quran jalika jaja'ud jalimin. Oh my, sakit benar jejurin ini. Biar harat suara aku coret nih, salahnya jalin ini nih, salah ganal nih nih. Suara sidin masya Allah kalah muammar, tapi bacaan Yasin. Oh my, jurang nih nih. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nah, napa pulang? Orang Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Ini kada. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Oh, la ilaha illallah. Bingung malaikat memujikah, menyumpahi ke malaikat ini. Nah, maka dari itu minta maaf Bapak Ibu. Kalau kita nih bebacaan kada tapi paseh. Bebacaan tuh kada tapi paseh. Hendak paseh sudah tuha. Gigi sudah habis, kada kau apa membaca nang kayak itu. Jadi nang bagusnya membaca doa tuh bahasa kampung aja. Kadusa bahasa Arab, kalau salah maknanya. Ya Allah, limbah sembahyang doa nih lah. Ini kata Allahumma innad dohauka. Allahumma innad dahauka. Salah mananya. Ya Allah, ulun sembahyang doa ya Allah. Ujar Nabi Muhammad sembahyang doa ini sembahyang supaya sugih. Ulun minta sugih ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Intinya nih toh. Atau artinya anak guru, ulun guru sembahyang doa ini artinya aja ulun minta. Tulisakan artinya. Atau cari buku doa-doa nang ada arti maknanya. Ya Allah, in kana rizki fis sama ya Allah, jikalau rizki ulun di atas ya Allah, turunakan. Apabila di bawah orang mendulang, di bawah itu mendulang kalau keluarkan kasih. Apabila jauh parakakan. Apabila sedikit banyakkan. Apabila ngalih mudahkan. Apabila haram halalkan. Lalu ada orang salah paham, ada apa-apa. Ini waktu bahari ada kisah peguruan ulun berkisah orang salah paham. Nah ini orang nih bujur aja bang tapi salah memahami. Lalu inya nih ketujuh nembak buntut kah apa bahari itu? SDSB kah? Nah, sumbangan dana berhadiah sosial. Hafal lah pian. Oh rancak juga menembak bahari. Alhamdulillah pang luput tarus juga. Ya kanya kena haro makan duit nang apa kah? Lalu karena nih banyak mana kena ujar orang haram kada ajar aku kada haram duit nih kada haram kada nah haramnya duit nih lawan usaha nih kena haramnya seandainya aku bisi amalan sembahyang doa ada aku sembahyang doa ajar ya Allah apabila rezeki ulun haram suciakan ya Allah ayo berarti kada yakin kanya wajar maka minta lawan Tuhan nang haram disuciakan Tuhan tapi nang haram hantup terus maling iya juga nah kada kawan itu kada kau dia sama dengan itu nanti kada salah paham nih nanti ngarannya taka akal ngarannya tuh taka akal nah ini ngarannya kada beilmu nah bagus nih tuh tak jadi doa nang apa ya Allah ulun minta selamat dunia akhirat ya Allah ulun ini nabahaul ya Allah
harus semengi orang nanti kiau kada gurunya karena sidin kadadaan orangnya. Ayo bacaan kita sekeluargaan kada bisa membaca, hendak bebuku bina salah juga, bacaannya makharijul hurufnya salah juga. Ya Allah, ulun membaca Quran ya Allah, dan ulun bertahlil ya Allah, ulun bertasbih, bertahmid, kemudian ulun membaca salawat kepada Nabi Muhammad, maka sampaikan ya Allah pahala nang kami baca kepada ruh Nabi Muhammad, kepada seluruh sahabat keluarga Nabi Muhammad, kepada seluruh para imam-imam mujtahid, kepada seluruh orang muslim muslimat, mukmin mukminat, khususan ulun minta sampaikan ya Allah nang kami baca, jikalau ini ada nilai pahala ya Allah, kepada arwah kai ulun, sambat ngarannya arwah mama ulun, arwah datu ulun, lebih baik daripada pian membaca doa nang panjang doa haul tapi bacaannya salah-salah. Nah ini ulun pernah sebelum haul kemarin terakhir terus bila ampihnya aja, ada datang tamu dari Malaysia, kebetulan ada kepatuhan ulun dari Balikpapan. Nah orang Malaysia ini berdua beranak, abahnya ini termasuk kiai di Malaysia, di Singapura, namanya Singapura. Pian di mana tuan? Saya di Singapura. Nya kada bisa nyambat R, makanya bahasa Upin Ipin tuh, jadi umpat juga bahasa Upin Ipin ulun tahu mana anak ulun. Jadi kami ziarah ke Sukumpul, ziarah ke Kalampayan, ziarah ke Wali Lima, ziarah ke Guru Kasyful Anwar, ziarah keliling sampai ke Banjar, Habib Hamid, Sultan Suryansah, Sungai Jingah, Guru Juhdi dan lain-lainnya. Sidin ulun bertahlil, ulun tuan pian baca doa. Sidin baca doa simpel. Ya Allah ya Rabbi, terimalah apa yang kami baca di depan pusara kubah daripada walimu ni ya Allah. Sampaikanlah pahalanya kepada Nabi Muhammad, kepada seluruh wali-walimu ya Allah, dan juga sampaikanlah pahalanya kepada sahibul magam ya Allah. Berikanlah kami yang ziarah ini keberkahan daripada sahibul magam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah nyaman benar, 5 menit kada sampai tuntung baca doa. Julun mantap sidin padahal kiai, karena mungkin di sana sudah kebiasaan nangka itu. Saya di sini mengajarkan kepada anak-anak santri, anak murid saya, kalau berdoa itu yang simple. Allah Maha tahu, bahasa Dayak kan Tuhan tahu, bahasa Banjar, bahasa Bugis, bahasa Madura paham aja Allah Ta'ala, biar kada bahasa Arab. Nah kenapa? Karena di dalam satu kaidah, bahasa yang kita minta kepada Allah dengan bahasa masing-masing daripada bahasa kita, itu terkadang lebih afdol daripada kita meminta kepada Allah dengan bahasa Arab, tapi kita bahasa Arab kada tapi fasih, kada tapi bisa. Nah kira-kira sampai di sini aja kalau lah. Pahnat sudah berarti sulun, berarti sejam sudah. Nah sejam lebih sudah sekalinya, lebih 8 menit. Berarti bonus 8 nih. Nah, jadi mudah-mudahan apa yang kita kerjakan pada malam hari ini mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan rahmat, maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Sebelum ulun akhiri, mari kita baca qasidah. Pokok terbang. Penerbangan siap. Mana penerbangannya? Seadanya. Kita membaca ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, mengharap kepada Allah supaya kita diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Li khamsatun utfi biha harrul waba'il hatimah, li khamsatun utfi biha harrul waba'il hatimah, al-mustafa المصطفى والمرتضى وابناهما وفاطمة يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها حسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة اللهم hai Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami. Allahumma hai Tuhan kami,
ampunilah dosa-dosa kami, jikalau ada salahnya kami, jikalau ada khilafnya kami, janganlah sampai kau siksa nanti ya Allah, bihusnil khatimah ya Allah, biha ya Allah, ya Allah bihusnil khatimah ya Allah, biha ya Allah, ya Allah bihusnil khatimah ya Allah, biha ya Allah, biha ya Allah, biha ya Allah, biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah bihusnil khatimah. Kita semua berkumpul di sini memperingati Isra Mi'raj Nabi. Kita semua berkumpul di sini memperingati Isra Mi'raj Nabi. Jadikan dia kekasih hati, jadikan dia idola hati, untuk mendapatkan ridho ilahi ya Allah, bihusnil khatimah ya Allah, biha ya Allah, biha ya Allah, bihusnil khatimah ya Allah, biha ya Allah, biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah, biha ya Allah, biha ya Allah, biha ya Allah, biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah bihusnil khatimah. Muhammad Nabi pemimpin utusan Allah Rabbul Alamin. Tingkatkan cinta beserta yakin kepada kita kaum muslimin. Innal habib al-mustafa ذو رأفة وذو وفاء وذكره فيه الشفاء إذا تمادى بالعلل وذكره فيه الشفاء إذا تمادى بالعلل. Kita semua dalam perkumpulan memperingati satu kejadian Isra Mi'raj Nabi, kekasih Tuhan, syafaatnya lah kita harapkan. Innal habib المصطفى ذو رحمة وذو وفاء وذكره فيه الشفاء إذا تمادى بالعلل وذكره فيه الشفاء إذا تمادى بالعلل. Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman, sebagai ikutan orang beriman. Dialah Nabi insan pilihan,
syafaatnya lah kita harapkan. Busyara lana nilal munasalana وفالهنا والدار أنجز وعده والبشر أضحى. Kalaulah kita cinta padanya, cintai semua anak cucunya dan juga semua para ulamanya, supaya kita bisa bersamanya. Busyara lana zalal ana wa falhana waddaru anjaz wa'dahu. Kalaulah ada sumur di ladang, bolehlah kami menumpang mandi. Kalaulah ada umur kita panjang, insya Allah kita berjumpa lagi. Busyara lana zalal ana wal hana waddaru anjaz wa'dahu والبشر أضحاه لنا. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa qutil arwah qidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim.